Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bekkún bála asó buli acá gorómor. Iyántun ar Mog bagi dase, Bormar dase, mani military 11 zonoré dóri félaiye, en hiyóre dase ekkán elani alamaye elan goijjé zeriya. Ódde Mog bagiye ziín dóri laikké Bormar military ókkol te 11 zon foijjonto óriya, 11 zon foijjonto ínoré kanun mozin dase ínoré hefazot goriyaré laikké, lakonor fore dase ítara tahakik gorér en hoiyóre dase, e dase spokesperson hotá hoibar zimmadar asé ze Khain Tukai dase RFA re dase hóbor yián zanaiyé. Ere dase ya Khain Piner de Chin Piner mani zaha inor mazé Palawa miyone urdu dase Pichang deta fara inor mazé dase ki bole ho asoyattun, mani Bormar hókumotottun Sakakha 5 matahator mazé Goa mazé cesai zennan asé, Goa mazé asé. Gáñthi yián dase Khamaya 563 riya. Ítara dase Maricor 9 tarikor mazé dase maramari óiye de ere dase Mog bagiye dase átiyar sai saman ókkol beca beci lon mani faiye. Samanor fúañti dase 11 zonoré dase ziyata dóriyaré laikké. Bormar military ókkol 11 zonoré dase dóriyaré laikké, en hoiyóre dase Arkan Armyttú dase mani hóbor dase bair goijjé. Étella Arkan Armyttú hoódde, Arkan Armyye dase Khain Tukai aró hoódde ki, zetararé dóriyaré laikké mani Mog bagi eriya, Mog bagi zaré ni Bormar military ókkol dóri laikké de inoré, muúmikká mani ehón bála goriyaré laikké, inoré cúndor gori laikké, muúmikká ki goríbo hoódde yián dase Mog bagi dase head office ottún mani ejjó foijjonto faisala no goré, en hoiyóre hotá yián hoiyé. Arkan Army Mog bagi dase mamala hóbor yián zettór mazé ítara mani confirm gorí zettór mazé elan lamaiyé, elan lamanor fore dase RFA dase Bormar dase mani military ókkolor zimmadar ókkol endilla hotá hoibar zimmadar asé de ítara loi dase tal mani rabeta goijjé, talukot goittó saiyé de dase telifon loi mani zugazug goittó saiyé de dase zugazug gorí no fare, ítara telifon no tulé Borma hókumotor torfóttu en hoiyóre dase RFA dase hotá yián zanaiyé. Maricor 9 tarikor mazé ze lorai gua óiye, Maric macor bútore zedún niki mani Mog bagi loi maramari diyé, ere bútore dase mani zobordos maramari óiye de dase Maricor 9 tarikor mazé no óiye íba en hoiyóre dase mani Arkan Army dase hotá yián hoiyé. Ónor fore dase ere bútore maramari ónor bútore añára 11 zon foijjonto dase, mani Borma military ókkol dóri félli, ere bútore medik guré de gari, Cawal dóri bodiriya, Cawal gari 16 wan, fattór añára de gari dase ekkán, computer tinnúa, ar drone, drone modde dase, ar dase dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol, ar gura gura átiyar ókkol dase añára kobza goijjí, en hoiyóre dase Arkan Army dase, tará dase hóboror mazé zanai diriya. Étella ehón Naingan Tamada yó mazé zothé zennú asé, zothé hoódde ki, Arkan Armyye Mog bagiye ziín niki Arkanor mazé harakat gorér mamala yián dase bana Arkanor no, óde guñça Bormalla buli ferecani ódde ekkán hálot dahá zar en hoiyóre dase hotá yián hoiyé. Midiya ókkolor dase zothé dase hoódde ki, ítara ziín niki lorai gorér Mog bagi, bana Bormar Arkanor bútore honó ocánti óiye de no, guñça Bormar bútore ocánti óibo de ekkán cit dahá zar en hoiyóre dase hotá yián hoiyé. Yiánor fore dase zothé hoódde ki, ehón dase Borma hókumote 4 macolla zennó niki maramari tíya gorá féille. Tíya gorónor fore dase, ehón dase Arkan Armyre dase zennó niki NCA mazé dase, NCA mazé gólibolla zothé dase dawot diyé, en hoiyóre hotá yián hoiyé. Zothé tará ya dawot der, Mog bagire dawot dedde NCA mazé. Yar age NCA mazé ítara hoódde góli no faribó, ítara terrorist endilla hoiló. Aijja yar hoódde zothé hoódde no, Arkan Armyre dase añára dase NCA mazé sign goríbolla, ettefakot goríbolla buli añára dawot diran hoór. Étella Khain Tukai hoódde ki, zennó niki Mog bagi spokesperson asé, zimmadar, hotá hoibar zimmadar asé de íbaye hoódde ki, zennó niki añára maramari diyí, maramari mazé zobordos maramari óiye, Maricor 9 tarikor mazé. Maramari ónor fore dase añára kamiyab óiyi, kamiyab ónor fore dase Bormar military ókkole dase eliyar loi dase añára loi mukabela goijjé. Mani mukabela gorónor fore házinna dase ítara dase fissá giyé goi, en hoiyóre dase Khain Tuka hoiyé dase hotá yián zanai diyé. Yíanor mazé dase ki bóle hoó, edde hottú dase, itará dase, January 4 tarikor mazé dase, Bormar military ókkole dase, giya Mog bagi ókkole dase, Bormar zennó niki azadi din banaiyé din dase mari diyé de, ere Busidongor ókkole. Íba dase NCA mazé dase, itará dase, mani, NCA mazé dase, mani, ettefak óibolla bóle uggúa endilla dase, Arkan Army ó goli fare fán endilla elan ókkol goijjé, yíanor dase, kélaf dase, Mog bagi ókkole dase, karwai goijjé de, yían hoiyére dase, Bormar hókumote yían hoiyé. Etolla ziín niki maramari asé, maramari ín tíya gorai féliyaró, mani cánti bafe dase, itará dase, hotábattára hoiyaré ettefak óibolla ekkán hotá dase, itará wada diyé, yían hoiyére dase, mani Bormattú dase, ziín niki hotá hoibar zimmadar ókkol asé, military torfóttu Bosouji Khin Zaw U, baade dase, Nyinchanyi Commission, zennó asé commission, zennó niki amanolla banaiyé, itará dase hotá yían clear cut hoiyé yían hoór. Itará dase NCA mazé golibolla bóli itará dase wada goijjé yían hoór. Etolla zothé dase hotá yían hoódde ki, Yakhain Tammador Mog bagi zennó asé, itará dase NCA mazé dase mani sign goríbar age dase, intu Arkan Army, intu TNLA, intu MNDAA, itará tinnó party ókkol dase NCA baade dase mani manúic itará dase átiyar loi dase neeliyaré aiccé. Manúic iín, itará e party iíne dase átiyaroré félaiyaré dase cánti bafe dase mani solla mocora goríyaré dase mani NCA mazé golibo hoiyé dase hotá hoiyé de manúic, wada diyé de manúic. Itará dase lailé eddúilla, no lagilé eddúilla, endilla ekkán itará estemal gorédde yían dase, mani manúic iín dase, uzu manúic no, hók manúic no, hók party no, yían hoiyére dase hotá yían hoiyé. Kiyólla hoitó sailé itará NCA mazé sign gorí hoibonor baade dase itará ammottú dase eçé átiyar loi dase maramari dase, Bormar military ókkole mari féler, dóri féler, iín dase ekkán mani itará manúic zendilla wada diyé, wada mozin ham no goré, yían hoiyé Bormar military ókkole hotá yían hoór. Ar zothé hoódde riya. Zodi se aiccé mazé itará zodi cántire saádde óile endilla no goittó, ehón dase mani saitó gile dase itará cántire no saádde endilla ekkán dahá zar yían hoiyé. Kiyólla itará dase edde hottú laçí dahár, edde hottú bátor musa dahár, Mog Army ye, yían hoiyé dase hotá yían hoiyé wa zothé. Kiyólla hoitó sailé itaráttu zodi añárar loi zodi báiyali zodi mon tákedde óile, báiyali zodi añárar loi zodi itaráttu zodi ador muhábbot tákedde óile, añára dase cántilla, amanolla dase, mani añára dase hotá hoi faittám, kintu itaráttu báiyali dil asé de yían dahá no za, ki añára kuare dase, itará dase ujja fúrai félibálla bóli cis yían gorér, yían dase, ehón dase, yían dase, añára dase óito no diyum, zennó niki ehón Mog bagi loi, Borma loi zennó maramari gorí riya. Añára dase, itará dase kuare gujja hári félibálla bóli cis yían añára no sair. Añára dase cánti de amanolla dase muúmikká hotá hoibálla bóli ready, hotá hoi zaiyum, yían hoi dase, zothé dase hotá yían hoiyé. Etolla zothé aró hoódde ki, guzori giyé de December or mazé, 2018 December or mazé dase Mog bagi loi dase Myauk Baingor Mahammed tinnó party ottú hoiyé, TNLA, MNDAA, tinnó party Arkan Army córiya. Itará dase Cinar mazé dase Kumin town or mazé itará loi dase solla mocora gorí aró dase maramari tíya gorá félibálla bóli, siyasi diplomacy loi dase solla mocora gorí aró dase notija tuaibó yían hoiyé dase elan gorónor fore yó dase January 4 tarikor mazé Busidongor bútore itará mani Yakin Second area gáñthi ókkol dase Arkan Army dase goliyaré dase maijjé de, tará zennó niki elan goijjé, Kuminot zaiyaré zennó niki ettefak óiye, ettefakor ulda goijjé, yían hoiyé de zothé hotá yían hoiyé. Etolla Mog bagittú hotá hoibar zimmadar asé de Khain Tukai aró hoódde ki, añára zennó niki maramari di, mari 9 tarikor mazé, ere dase añára sai saman ókkol bicí faiyí, ere bútore 11 zonoré dóri aró laikkí. Zennó niki itará añárar uore mani maribálla bóli átiyar saman ókkol zennó niki mahabiya system loi itará dase añárar uore dase marer. Arkan Army re zennó niki itará mani átiyar mani larái no goríbo, hone tíya gorá félaibo, adi dase itará sai saman ókkol beca beci ainné. Mani aró dase añáráre marer de, etolla bóli añáráttu akér anzan dase, zaha yían ekkuare dase kobza gorí féla foijjé de yían hoiyére de Khain Tukai dase hotá yían hoiyé. Etolla ítara ziín niki añára maribálla bóli ítara dase dhoóñr dhoóñr gura gura cis ókkol boá gorái féille, híin añáráttu dase hal yían kobza gorí féla foijjé yían hoiyé dase hotá yían dase Khain Tukai dase hotá yían hoiyé. Ére amottú maramari iínor babote dase amottú Ttu dase zennúa niki giya MP asé, MP ttún dase ar mani RFA dase interview loiyé. Íte hoódde ki, añára iín no fúni, ende kóla hala fúni diyé en hoiyé. Iín dase ói no fare, Arkan Armiye goijjé dé iín eriya. Endilla gorí hoiyé, ende añára fúni dé larái ór, ikká ór, ikká ór, 10 minit, 20 minit, hoódde endilla ekkán fúna zar, en hoi zade hotá iyan hoiyé. Etolla buli, Mog bagire dase NCA mazé, NCA mazé aibálla buli dothe dase aros goijjé no ni, mani ettefak mani atiyar tatiyar felaiyóre dase tará loi dase, mani cántir hotá hoibálla ariya. Endilla niki añárattú forikkáre felai dil dua, atiyar felaiyóre dase Ruáingga Tuáingga zin demand dile mani loille no ni. Yá dase itarare atiyar felaiyóre endilla mazé aito hoódde kintu itara aibó de rasta iyan dahá no zarbo.